Үтеке Абулын эфирге Сақа Сирей информационны бери студияға Эдуард Турды. Сақа Сирей цифровой технология сайдытынан дойду бастын регионларын ақсаныға кетті. Бұл күйін қотулы ұстарғы ұсулынан 505 тонна оғыр отағын терді сұрып тұрады. Білген тұрғынан беге объемытын тоғын тоғыз бірген тұтанылары бұд. Склапытар бар, оны уже Жиганскайға тейін ұпыппыт әрді. Бұрын ұлығын кейінегер газ отығын келдерерге білімнен әлдер. Оңсот өлбетігер айылға қағынан оттулар өсі бір саңы құчуылнай тұтулы. Кәлер сыл, құлын тұтарығар толары ойлаға керері бұланынар. Москва цифровой технологияны келдеріге бастынғы регионлары атты атылар. Сүймердер көріні стратегическе көгіләңі агентства тәрейен уанчы субъект Сергек Барылын бұғадды. Ол егер негеленіне жәді етін уанына көмеған адыр ағая дұқотта арыңаны жәнкеті көдірі бірегі чорботтулар, маны тәңі туризм қанды көңілері орды керді білләғін бұғарар, анарар барылы сын алатылар. Цифровой неманы олаққа көжісті ақтық туаныға Саха Сире әме қыттан уанчы етіні көтікті. Ол егер республикаға бір сөні сұрғынан ұрақ ұқсілдерге медицинені сайынлары боларын әттілер. Республика бұлғы навигация бұлана құғын 5 бұрыған толы бұтуынан бүгін бұры ұтылыстыға бірседәтілін бастықы сол бұячы Алексей Каладесников етіндәді. Білген өліуіні әбені дерің әтін береллер, специалистер білетелдерінен өріс ұта қыралан әбеллер, онтон тағығы күн жыл тұрғыттан көрін бұға барылан 6-15 күніге дере тағықтыры. Мұныға таймылырға дере мұра судынатынан үлжектірі. Онтон бұйыл күйін қотулы ұстарғы ұалынан 505 тонны оғыр отағын тердектір. Туймада ғырасына аптырілті олықты қайысты олардың қоту ұтықта оғыр отағын тұтан тұс-тұспанардан кулан ұтарға бәлемдер. Оғыр отағыны қортосқаны қапыстаны сүрінден қаңалас жүкізке әрген қайысты олар тұттадылар. Күн харсыңғытан Магдебур ғуанна Мальчиков анал судналарға тиен қотулы ұстарға ұтықтыра. Мұныға өрі суыта чечағаран тағы терді бұтарын сөп. Бұйылғы бұланынан құтылыстарға ғұры таға өпсайы 505 тонна барықтақ, онтан 304 сәтті құрты өпі, 200 тонна қапысты марков сөбекілі. Білген тұрғынан бігі объемытын 99 бірген тұтанылар бұд. Сүрінден ғұры өпіндіған бұл месінай қайысты балаттанылар бұд, қаңаластан қолыбыра бігі қапысты бұд кәрілі. Бұл перегараттар балағына бейеқа құртопы марков себекілі тұттарылыр. Санатар бұлы қағасыпын әделіға Магдебур онына Мальчиков судынылар алайықы онына болың ұлыстарытын 500-тан тақсы тонына тоң балығы тиен ағыл бұттыры. Белген оғыр отағын тиенен қот ұлыстарға аттанықтыр онына бұлан бұғытынан 6-ні ұйы бүтәйгер жүкізгәге әргілден келекті. Отын үрдік өрақ қағаларғар өрақ сағаламыты еккес неделетігер барды маныға бұйылдағаны туғаннақ тәрлеттелерге әлбәқ кей кейлерге жұлысты бұтуынан сейлі сұрдатары беге корреспондент Иван Яковлев бұға себе әске қолбынор. Иван Дұробы, бұ айын үрдік өраққа тұттырсы әппетті әқкеме қайда қасты онына туық түмікті ғай. Эдуард Дұрауба күржік сайын самай күйағыран тұрар кемегер абитуриенлер өреққа тұттарсыларын үйген әті. Бұйыл республикар дүк өреғын күғаларғыр өпсайы үс аңар тұғыншаттан тақсы студион өреңі кейді. Білден тұрар ордық әлбәғы студион Қотығылу Линге Федеральный университетке кейді. Ол күрдік университет күніскі салатығыр 2-6-5-1 студион кейді. Аңардас медицина институтының лаққаманына 304-дің ағысы студион нәхіліне дұробай боларғыр инникеологын тұғылыр бағалақ. Атындарылар болаққа физико-техническе, өна инженерно-техническе институттарға сүйіс ағуғанны студион тұрғытуыны сетейлі ақтыға астылар. Мансерге сүйіс бейін ағысығы естественной наукалары үйеретер институтқа тұттарсан студион атын сүкті. Бұйыл сайын орды қанны кедеға конкурс ұлықанның оны абитуриенлер орты бағаларын тұғынан Қотығылу Линге Федеральный университет кейін тұтар қамығы етіттен Эдуард Колесов кепсеті. Средний бал бұд сылтан сыл дүрдәне әр. Бұйыл, например, беступительный испытаний дара аған тұран 6-10 тет сылы әтте он ауыз болында, головной бұсқа. Ол бұрынғы тағар ғарий түңірдік. Бұйыл ғамы әлбәқ конкурс, институт зарубежной филологии и регионоведения ден бар, ғамықтыла. Олдына өнірг ұлған конкурс болды.
Отто нағы сүйіс түрден абитуриен олықпын салғы тұғы қағайсыватын күтті. Сетін немәті ден саналақ, ол күрдің сақасыр нағы тұғы қағайсыватын академиетігір түйсіз бейін ағы сұсуджон күніс күге кейді. 312 сұсуджон кетақтан өрінеға. Сақасырын бір бөдің Артикатағы культура но искусство институтығар бұйыл аң бастығытын магистратура салатығар кетақтан дизайн идетін арыдылар. Оттын Артика институтығар сүйіс сүрбі үс оға тұттарсын кейді. Артикаға соғыта культураны, искусствоны өретер институт болан бұйыл Камчаткаттан ағыз Таймыртан икке оға өрені кәлі. Оттан бұ сайын үрдік өріққа тұттарсы түмігін қылғасты кәпсәтіққа теннек. Эдуард. Иван Эхетнерің ехені мақтанавын санатывын үхі студияттан Иван Яковлев бөсі бәске қоттақсын үрдік өріққа кейді түмігін білінеді. Оттан аспыт неделігіні Владивостокқа ұтылывыт еліңе экономическе форум Беге Республика бізір олыс сетихілі ақтық. Аста манна атын улахан тәрелтелерік сәрге. Максима Монсабадынан құтығылу Ленге Федеральный университет үшіге үлілі аң көддөді. Бұтығынан бейге хифу информатизацияға проректоры Петр Ивановтың сәрге еқпет. Петр Петрович, үтеке әбілін, Ленге экономическай форумға әге университетке тұқ сетейленді. Үтеке әнден, бұйылғы форумға бейге улахан транспортный компанияны кітті Фескоден филиалын кітті барымыт сөбілің түйірсен кәлі біт. Лата бігі анығызғы бұт мануфактурна кластер тәрер болдық бұны бігі продукция бұтығыр кейінір олық үдік сән әрелерін көрдірділер. Оны іті қайысқаға наушыны ішіледі байнаға ме олыс интересті әқтірі біт. О күрді бұлырын бігі сө кітай ұлақан компаниятын кітті, Хуавейден компанияны кітті сөбілің кәпсәпі болдық бұны бұйыл уже Онтук бұтын оғылар үйректәйін үже сағылан әрәбет. Преподавателі бі бұрынлар үже инструктор бұғытынан экзаменлерін тұттырын бәлім болын кәлділер. Бейгі университет бұт айти қайысқа ұғы келің ендікі көңгер, оны тұғы тұғыл үрі? Қолуар бұйыл эксперт радиын рейтинговай компания агентства ұлақан Россия дүнен рейтинг бұта. Оны қолуар Россия үйрек тәрілтелерін барыларын үрдінен Дәліні Востокқа бүйін үстепіт бастық еместен ғатырар. Онтан Арасия үрдінен отыр түрдіс месте еменіне айты қайысқаға. Оттан университет күт цифровой технологияға келінге кәмінгі өсеттуқ сонун үлелі ағай? Бұл келінге кәмінгі саңа направленияларын арер бұттағының бүйі бұйыл өсе Андай дұтағы кейін тәрінде біт, саңа компетенцияларға дейін. Ол күрдің бұл сынтыр үже арылың дәйнеттен үйлі баран, бұл олар бұл Казаньға баранлар, ол скилс күректі етер баран, ол сетихілі ақтық күттен кәлілер. Ол күрдің блокчейн, оны квантовай технологияға қолы бұр бейіне бітер ұрысатым, оны российский квантовай сынтыр әрі үлігеттері тағыстылар. Оның үшін синтез, обработка минераловтен олата, ғастын алмағы ұлағынға ме бұға ұтпарын аңдай дүгі кесместен ұлан келді. Еті үрдік сетігі оттан оғылыр бұ IT технологияның, информационның технологияның жерттінің бағалақ олыр тұқ бағасан әнетен әті көлгістің? Бағасан әнет бігі кәлінге кәмге ұлақан аңдай дүгі компанияларын күтті үксі үлілігінірі біт. Ол күрдің қолуы бігі қа Samsung Академия, бұ Huawei Академия үлілігінірі. Оны кәлін бігі қа қолуы бір әбі жарыққа сүджектарын сәп, елі бағаларынан сұрыптарынлар әме кәлінлер. Бұ қолы бұр стоя на плеча гигантов деп күрдік ұлыған компаниялар опыттарын бәдіргер, еңгірінлер, әбі бәдірін сайдылары олыс үддік көме болы дияғанды бұл. Ол деген бияқы бағалысыда кәлінгет бағағыты нәттен үші қандық компанияның көттірілі қатын барытын әтті қаным бейі көмірі қолды. Отын бүгін Құтғылы Ленге Федеральный университетке неп ғас әйгетігір үлі местетін жар банкатын тәрідділер. Білген сақа сегірі бойы ғағы 10 тұғынча кәріңе специалистерденер. Мантын бүгінгі тәрәңі 200 бүйін үлі местетін біленеділер. Қолы бұра сақа транснефтегаз бұд, Газпром Транстомск, Опсая, Ағыс, Эделяқ жону, Сила Сибирь магистральны ғаз сетемегер, Чайындатағы Сирбайын қостыру частақы 10 тұндатын ұлыстарға бар промышленнай салаларға үлерді еқтірем.
Хамнас кәмейінәтті қы идағы төлебер ортотынан биян сәтті тұйыншы сол қобай кәтіңнәр, вақтыва неманан үләләтшілер женен қатчылылар, опыта соқсаңа үйрақтырын бітербет специалистері әбей үйрәттірін иделерін тағымын үрдетелілер. Ярмарка вакансий болан үлік ордына қалды бит, бәм уже выпускны сылғы бөрін әдемін. Бәм уже бағарындым, идемін сөбілі Бұл бұл сайын производственная практика барын келіп, Томская областка. Оператор ГРС ден специалистка практика атасты, оны үрдәші үдік әбілетім. Оны в дальнейшем уже баламыр бар. Салғы ұлыс олығыттан бүйінгі бері бітігер ұлыс алдыңы өлі қамнас туынан бейгі ұлыста корреспондент Ольга Шепелева кәпсир. Үтеу күйінен ұлыс алдыңы ұлғығар сұлтты бұрған республикадағы сұлталақ солға, бұрған ехінағы Лонгина фатынан ұлыс атығар 100 км ағы 100 метр ұғынақ, 2 сұлақ капитарны рүмен үлеті ұтылы тұрар. Солың ұхылуды 110 миллион үпкірілінне. Үлені Саха Республикатын ұправты Дорсакағынан су 710-сәтті тұту тәрілдеті ұлсан оңырасылдар. Білінгі тұрғынан солы шибионкадан бүрігі түміктәнне. Бүйгі жүгі бұл 1 августы өлі біті қалабық бұд. Оқырдық 10 түгінші көп земполотын оны көндірен орды бұд. Онында бұл 710 түгінші тұртаққа шибионканы оның болдыран ұлысағыдың қатуақтан. Бәлемнен үлеті тәрлі біт. Бәлемнен үлеті тәрлі біт. Осы хуммата бұйгүлі біт 6-11 миллион нағылы. Ол үлеттен асбойыңынан оғыры біт жиханы біт. Манта салғы солғы әрденер бір аяқтан мұт тұтулар оңғылалар. Онына анал материалар кемігер қатшылан ехелер. Ол күрдік 524 метр бетонны ұлы тоқтыр түйіқті әқтір, 5 тұйынша көп бардюр материалы келін оңғыласыл жар. Оны сәрге ұ-ағар тұрбалара ұрғыласыл жарлар. Металлическая гофрированная труба ден, полтора метр диаметрда. Оны түйірәдде біт. Оны ұты бүтерен әлі бітке қайып түйірдесіне. Манна аделкаты күрді күрі үлелері қалды. Сүрбәтші тұрба 5-10 метр диаметрда. Ол ұйылыр кейділері керек. Онда мен бір өтші бетонны ұлы тоқтыр түйіқті әқтір. Солы тұрыр, онда ойоғыттан кейді солылары тұрыр деген. Бұйлі әхілге табығыр аны бетоннағын ұлысаны тұры саты жан солылары ұлыта көйе көғірдіңдің ұлықтақ. Онан сәбескі сойыжыр ойы Владимир Лонгинов атынан ұлысаны тұпсаран тұтулеті, екі тұйынша сүрбе сылғырлы түміктінірі күйтілілер. Маны тағынын әме ұлыс кенігер сәтті ұлысаға тұпсаран тұту, 5 ұлысаға жамылары өрменнәхін ұтылынна. Салғы балаған айынығынан өсі 2 ұлысаға өрменнәті ұтылыра бұланынар. Бұқырдық ұлыс кенігер ұлысалары тұпсарар үлі тетімнәқтік ұтылылар. Ұлы сынуының салға атаққа ғорыны ұлығын кенігер ғас ұтыған келдерірге білімнен әлдер ол көдік бәрігістәқі бұйыл күгін әкке кен қолшуынныңға көйіқ түлін ұмайыға. Аделена Тастырва салғыр. Аспыт сылға бәрігістәқі магистральный ғас сетімекелен нәхелектен берісті құрдық тәйчі сірге үрдік күрілің давленялақ ғағыным татар станция тұтылан бұ сайын Ростехнадзор сөбілің берін үләға керді. Сәтті 13 миллион солковай сумалақ өләне Саха Транснефти ғас тәрілті конкурсқа қиын бідірәтчік болла. Опсая 10 котельнеге, 100 газырспесіне пунғалы 14 километр ғас турбата ұрылықтақ. Білінгі тұрғынан тұн лесопырғышында үлелер ұтылдалар. Онында тұн материал ұлылы тұрар. Білінгі тұрғынан осы 11 километр ғас тұрбады материалы кәлі. Осы 3 километрді қалы. Бәрігістәғі бір ұлыған қымталақ 6 социалыны, онына административны солталақ әбейектері, итеніне 3 әлбәқ квартиралақ, оны сәрге 4-6 чағына жерлері итенен қатшыр. Ұлыстағы кейін балығы қочолын айығар ан басықынан бұсылы ағарбаққа айылға ғаға кере. Оның білігін оқықтыру ұлары түйіләте барар. Бұл бәлінішні комплекске бұрылығыне тұн кәлін тұрар. Бастығы контура бітті, обязката, кес контурамы, ата қатылдырын монтаждыра қалындыр. Ол монтаждың надаунаттың ғас бітірі түгі ғазапырғоды кәлерін кәтәйі бітті. Ұмсот өлбәтігер айылға ғағынан ұттылар өсі бір саңы құчуылнай тұтылды. Кәлер сыл, құлын тұтарығыр толыру үйләға керері бұланынар. Манна сүрінлән саңы тұтылы ұқтақ өз қолы, нәхіленені қарбық тұрықтақ жерлердің көхірі өз қолынан жәнді еқтақ әлбақ квартиралақ, оны чугастағы чағынай жерлер итінен қатшылықтыры. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горный, Бердігістәқ.
Бүгүн информационный сулус бөлөөттөрүн сунуулары этенник билген бейге канал бат эфирин Илдархандын кепсети бири салгыр Манайсе Николаев сака сыра сайдытыгар санатын туз көрүүтүн анаарытын үлестеги үлөтүн кепсиге. Аныгыска эфирге көсү кадири.